Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan yang jawab salam dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Yang tidak jawab salam, lo doangangi bottingi lakkainna. Amin. Upakkulingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Mabbahasa Ogi kaga, mabbahasa Pattinjo kaga, atau mabbahasa Inggris kaga? Iya mani? Oh, jangan bahasa Inggris. Oh iya, oh, bahasa Indonesia. Oh iya. Ipasi, oh iya, campur-campur ni lau. Iya. Bapak Ibu sehat? Oh, Ibu? Sehat-sehat pagi? Namu tu taeng dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa. Kira-kira mbo itu tapilei? Eh? Taeng dui tapi to sehat daripada buda dui na to malasa. Mbo itu tapilei? Bah. Taeng apa tu pilihanna? Iya makanjai, Ustaz. Mega dui na to sehat. Tapi Pak Ibu, sesungguhnya kita semua ini adalah orang kaya. Apa nangka, Ustaz, tau sogi maneng itu? Ternyata setelah saya lihat harga organ tubuh, Pak Ibu, hargana watakkaleta itu, harga ginjal itu 2,7 miliar harganya. Harganya jantung, Pak Ibu, harganya jantung ta besti. Tapi itu 1,6 miliar. Hati, hati harganya tabe 1,4 miliar. Jadi, yakko meloki sogi, Pak Ibu, tabalu itu. Tapi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah. Artinya apa? Yakko engkaki sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Itulah sehingga kata Rasulullah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, iya mo te pakapiling-piling itu tau. Inilah yang melalaikan manusia yang dua nikmat ini, kata Rasul. Apa itu? Wassiha wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Siare ganna silessureng selletae. Buda silessureng selletae. Diberikan kesehatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Banyak saudara-saudara kita diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Alhamdulillah, idi iwennie, Pak, Masya Allah. Diberikan kesehatan oleh Allah, juga diberikan kesempatan oleh Allah. Tapi, Pak, Ibu, iya tu lo hadir makkuewe, hidayah pa pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko tania pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, de tolle dapi okkoe. Tidak akan mampu sampai di tempat ini sekiranya bukan karena hidayahnya Allah. Iya. Inilah yang kita syukuri. Rabbana la tuzigh qulubana, eh Puang, ya Allah, aja musampo ati macinnokku, Puang. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak Ibu, pammasena Puang Allah Ta'ala, hidayahna Puang Allah Ta'ala, nalekki wenniewe. Mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Tapi engka memang toje tau. Yobbi yoko benena lo mattasia. Makkeda benena, "We sayang, tolo mattasia, mboi." Nasanga tu di bolana yanu. I Pak Nasir, Muhammad Nasir. Nasanga i kita mo. Ai, podona mani tu kolo maringkalinga mattasia. Iya lemmi tu napakkoling-koling ustaz e. Iya ko tania suruga neraka. Iya lemmi tu napau. Ai, dong, i kita mo. Nasanga mo tu benena. Eh, tolong mo. Nasanga, asal mo kau ko ustaz e. Nasanga benena, sipoji ko ustaz e, sussekku ka. Ai pudangi, kullu nafsin za'iqatul maut. Iya lemmi tu napakkoling-koling ustaz e. Iya mi tu aya'na itu ustaz e ko mattasia. Kullu nafsin za'iqatul maut. Aga memang je pole meli pau. Soding. De to gaga yaseng soding engka. Ya? Tarik, tarik, kebetulan nih, kebetulan. Aga memang je pale meli pau. Nah, yang apa miro aya'na Puang Allah Ta'ala, makanya tungka-tungka tatue, semua yang hidup, kata Allah, akan merasakan yang namanya apa paling? Ipakoli-koli lagi tu nama lilu ko. Apalagi ko taeng. Cocok ni taeng? Iya. Iya, iya, apalagi njo. Iya. Pokoknya ini mani. Iya. Nala deceng ero ya Pak Ibu, biasa ka magguru-guru mabbahasa Patinjo. Kebetulan saya asli Bulukumba, Pak Ibu, Kecamatan Bulukumba, oke. Iya. Hanya ibu orang Pinrang. Iya. Jadi saya kalau diundang ceramah di bagian bawah itu Benteng, apa, Lembang, biasa ka makkuta-kutana. Alhamdulillah, ternyata saya sudah bisa manfaatkan di tempat ini. Iya. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Iza katsurat dzunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko di watakkaleta iye, maka segeralah beristighfar kepada Allah. Lasa tu. Nasaba, tapi narampe to panritata, iya tu maringkalingae tasia. Pada sisengngi nanrewe. Iya. Tabe? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya tu maringkalingae tasia padai nanrewe. Iya, seperti nasi. Iya, ko engka tau najinna nanre, tapahammo? Iya, ko engka tau najinna nanre, tau malasa tu. Engka ga tau najinna nanre okko lekko? Tau malasa tu. Iya. Iya, ko engkaki najinna nanre, loki puskesmas Lekko. Oh, pustu Lekko. Loki mala rujukan mesti. Aja na to mala rujukan okko rumah sakitna Enrekang, matterruni lo Juppandang. Lasa loppo tu. Tahu itu? Iyaro maringkalingae ceramah, maringkalingae tasia, pada nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre tau malasa. Berarti iya ko engka tau najinna ceramah, tau malasa tu. Nappai naita sipulu si bari si kaderana sa, paccarama si matu. Naita si tendae, naita si mega salong tattala nasa, mattasia si. Tapi lasa ya. Penyakit. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Baik, kita manfaatkan waktu 20 menit. Mengapa ya? Baik, baik, baik. Oh, maleppa ni baca kan? Oh, iyalah. Tadi, Pak, weh, alena almarhum Muhammad Nasir, di, caca ni. Muhammad Nasir, njona mate. Njona mate alena silessuretta Muhammad Nasir. Tapi ipalette onrong ko Puang Allah Ta'ala. Te. Di apa sana? Iya, di Palele mi. Iya. Di Palele. Ipalette onrong mi, ipalele mi. Karena kita ini semua, Pak Tabe yang hadir ini, semuanya dari alam arwah awalnya. Atau engka ga pole alam gaib, oke. Ah, dari alam arwah Allah pindahkan ke alam, ya mote alam rahim besti. Alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Hah? Oh, tabbalik di. Iya, engka to 9 uleng. Engka to 7 mpuleng. Engka to 2 mpuleng. Iya, 2 mpuleng ni purana botting mana? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Jo to tindo? Oh, iya. Maju. Oh, Pak. Tabe, makanya Puang Allah Ta'ala, he, uranewe, muliakan itu perempuan. Aja mukecca-kecca makkunrai. Kenapa? Karena kita ini dari rahim seorang perempuan. Mengapai? Bapak, masessa tu kasi makkunrai ri wettutta ilaleng babuana kasi makkunrai, masessa makkunrai, ya, Pak. Bahkan di masa ngidamnya saja perempuan, luar biasa. Bahkan engka makkunrai, Pak, di masa ngidamnya itu, iya pa namakanja pappineddinna, iya ko makkatenni ulu gondolo. De to gaga kolekkong. Iya, Pak. Na memang jako mangidami makkunrai. Anu sakake do dintu na anu. Bahkan engka ko penra pa keluarga, iya pa namakanja pappineddinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamari. Iya, Pak. Di masa ngidamnya perempuan, dan ternyata menurut ilmu kesehatan, ilmu kedokteran, tabe, Pak. Apalagi yang kalloloe, tabe naperhatikan ya. Ternyata tabe, iya tu ko mangidangi makkunrai, mangidangi baineta, Pak, agi-agi naeloki, penuhi keinginannya. Iya ko meloi manre pao, na tania wettunna pao e, tabe, tuttungi. Enrekang, Pare-Pare, Barus, Pangkep, Maros. Loki sepakan, kenapa? Menurut ilmu kedokteran, itu akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Iya ko engka naeloki na de terpenuhi. Ini, ini, ini. Oh, Pak. Oh, Pak. Lo udah biji bapak. Tangkalinga kalau lo tangkalinga na. Jadi apa pun yang diinginkan perempuan ketika masa hamilnya, penuhi. Kenapa? Karena akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Tapi, Pak. Nah, di umur 1 sampai 4 bulan, masa ngidamnya. Di umur 5 sampai 7 bulan, 8 bulan, bahkan ingin melahirkan, Bu, masessa tu kasi makkunrai, Pak. Itulah sehingga kata Rasulullah, "Rajulun, laki-laki, muliakan itu perempuan." Masessa tu kasi makkunrai, Pak. Degaga siseng nyameng napineddingi makkunrai ri wettunna mittampu. Yo jadi mesti? Degaga nyameng napirasai, Pak. Padahal anu pole okko nyamengngi. Melo igiling lo kanang, de nulle lo giling lo kiri. Bahkan ko melo tudang standar samping jolo. Itulah sehingga tabe muliakan itu perempuan, Pak. Aja takecca-kecca makkunrai. Bahkan pada saat ingin melahirkan, diberikan pilihan oleh dokter. Apa kata dokter? "Ibu, mengapai?" Bahkan pada saat ingin melahirkan diberikan pilihan oleh dokter, "Ibu, ibu bisa selamat, tapi bayi ibu mungkin akan meninggal." Apa kata ibu? "Dok, biarkan anak saya yang engkau selamatkan, biarlah saya yang meninggal dunia." Begitu sayangnya seorang ibu terhadap anak yang ada dalam kandungan. Asik. Iya, itulah sehingga, Pak, aja kasih, jangan pernah sakiti hatinya perempuan, Pak. Iya. Pada wita ko mega korban nok. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku ke hadir. Kita lanjutkan. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi ke alam, ya, mote. Alam dunia, besti. Itu disanga dunia, bahasa Arab. Danaya, dana, singkat artinya. Jadi njo memang to tau maitta okko lino. Njo. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umurunna ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Benneng yaseki, ase. Tes seng ase? Iya. Boresa, bobo. Benneng yaseki Bapak Ibu, tapi ko ini saking-sakingannya antara 60 dan 70 tahun. Siapa yang umur apa? Bonus. Pak Dok, berapa umur, Pak Dok? Baru 50. Oh, alhamdulillah, belum fit. Mabela mopi sangking. Iya, nalupai ki di malakal maut. Aruani puluna. 60 dan 70 tahun. Kalaupun ada yang 70 tahun, kata Rasulullah, tabe, bonus natu. Bonus nih. Makanya manfaatkan sebaik-baiknya bonus itu. Nah, tabe, saya terkadang sampaikan, iya ko tabe ko 60 taung umuru'e, apalagi ya 40 taung umuru'e tabe, iya ko de mopa to sadar, Pak Ibu. Iya, talewa-lewa. Iya. Apalagi ko 50 ni taung, ai. Biasa saya sampaikan sama bunda-bundaku, tabe, bunda-bunda bestiku yang sudah berumur 50 tahun ke atas, tabe, tapappisau ni rumah joget-joget ko engka lettu. De'to gaga koe. Oh, iya, alhamdulillah. Iya. Tapappisau ni rumah joget-joget, Ustaz, dilarang nggak berjoget? Saya tidak dilarang, besti. Iya. Tidak dilarang itu berjoget, tapi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, tabe, dosa loppo. Dosa mau sangat dosa loppo. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Jadi, Ustaz, mengapa, ya? Iya, ko meloki pitangngi skill, Ustaz. Najago ka je, joget, Ustaz. Tabe, makanya seorang perempuan, tabe, okko ki yolona lakkaitta joget mesti. Tabe, tabe. Tangkalinga, Bunda, barang siapa seorang perempuan yang membahagiakan hati suaminya, ri wettu melo'na matinro lakkainna, loyo ko yolona lakkainna, berdandan di depan suami, bersolek di depan suami, jungkir balik joget di depan suami. Istri yang semacam ini nanti di yaumil qiyamah akan disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bundaku mau masuki. Apa? Apa? Hei. Tuh. Pasti. Matu ko lisuki bunda, tabe, senangkan, bahagiakan hati suami. Joget di depan suami. Bahkan disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis. Disunnahkan, Pak Ibu. Ustaz, taeng anu, Ustaz, baju manipi. Iya, ko taeng baju manipi. Dah mau tisu, mau tisu, mau tisu, tisu. Nalakkaita matoje itu. Coba nalakkainna bali bola. Bah. Tapi tahu bunda, tahu bunda, bunda. Ayo. Saya biasa saya sampaikan sama bunda-bunda bestiku tabe. Appalang lopona makkunrai tabe taniai okko puasana. Appalang lopona makkunrai taniai okko sampajanna. Appalang lopona makkunrai taniai okko sidekkana. Taniai okko sampajang tahajudna. Appalang lopona makkunrai taniai okko hajjina, taniai okko umrana. Tapi appalang lopona makkunrai tabe, engkai okko monro. Makanya tabe bunda, tabe melo tulung aja tasalaiwi bori'na bapak. Mengapa? De masukna aja to mabela pole okko bapak. Appalang lopota tu. Tabe. Surganya seorang istri ada sama laki-laki. Okkoi lakkaita bunda. Ah, maaf, nangka, Ustaz. Pahala terbesarnya perempuan ada sama laki-laki, tangkalingi, Bunda. Iya, takkalammo rampei. Barang siapa seorang perempuan, pertama, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokangi anrena lakkainna, tapahammo? Tatongkokangi anrena lakkaitta, Bunda Besti. Engka lakketta pole kantoroe, engka pole okko galungnge, engka pole okko darae. Nanre itu nanre pura tappasadiangi, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Apai? Biasa maki napassadiang ibu e. Biasa maki? Tapi baik. Wih, pahalanya luar biasa, Bunda. Makanya perempuan itu tabe he, untuk masuk ke dalam surga perempuan itu mudah. De' napada burane. Ya apa tu makkunraie? Cukup sholat, berpuasa, taat kepada suami. Oh, iyanatu mawatang, Ustaz. Mengapa tu coki? Oh iya, mappisaddi to yang jarang. Yang kedua tadi, Bunda Besti, barang siapa seorang istri, seorang perempuan yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung, wae rinung. Iya, sakaki iye. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokang yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole galungnge, engka pole kodare, engka pole majjama, nainung itu wae tapassadiangngi, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Mulai pahala. Mudah aja. Na iya tona je makkunrai makkukkuewe, Masya Allah. Engka kasi lakkainna pole kantoroe. Sayang, mboki. Eh, indah, eh. Di bolana anu. Mengapa ko, eh, loppe, ya? Eh, loppe. Eh, loppe, ya. Wih, nasanga mo tu benena. Eh, sayang, engkana tu nanre pura nasuaki ele mopi. Iya tu pakanreangi sibawa kaju ilalang itu di lamari. Iya ko pura ko manre bisa penneng wah. Bah. Engka tu makkunrai makkaro. Iya. Tayo, Bapak. Oh, Bapak. Oh, Pak. Tabe ya ko engka makkunrai okko kellong. Iya. Iya, ko engka makkunrai okko lekko, makkoro tabe, millau tulung apa? Njo tasalai. Yo. Aja tasalai, Pak, aja tasalai. Eh, dia apa pada ses? Tatambai. Nagarisi sisi. Masya Allah. Jadi pahalanya perempuan, pahalanya bunda-bundaku, ih, Masya Allah, ada sama bapak-bapak. Barang siapa seorang istri yang mencuci pakaian suaminya. Hei. Hei. Barang siapa seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, satu helai pakaian, Besti, Allah siapkan 7.000 pahala. Apa? De apa de makkunrai makkokkoe, iya ko ele ni. Napattama ni okko mesin cuci atau laundry, wajar yang dimuliakan oleh Allah, laundry. Kenapa? Bajunna lakkaitta laundry sassa. Wah, makkutanai ibu-ibu yang ko pakai. Pakai mesin cuci itu mubazir pakai. Ya ko de'na napakai, napura je maka soli je yelliang ro, ta 4 juta, 5 juta, 6 juta. Makkeda to panritata, na cukup mu kuce-kuce i rainna allonna lakkaimu. Kuce-kuce bawani. Allonna mo kana, allonna. Iya. Purero, pertama ni mesin cuci. Iya ko solara lalanna, cakana tona. Iya to. Purero pertama ni mesin cuci. Sama halnya mencuci pakaian suami, nasanga tu panrita. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Jadi tabe tulisuna. Pak madalan ni wenni, melo ni tetti asera. Ya lanjut muka je. Aja ku melo pa je. Dari alam dunia, tabe, alena anakta almarhum Muhammad Nasir dipindahkan lagi oleh Allah ke alam barzah, alam kubur. Masya Allah, alena almarhum Muhammad Nasir, tabe, is the best dia punya kematian. Satu-satunya hadis Rasulullah yang menjamin, "Man mata yaumil jum'ah au lailatil jum'ah." Barang siapa yang meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat, illa waqahullahu min fitnatil qabri, akan terhindar dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah cita-cita tertinggi kita hidup di dunia ini, Pak Ibu. Tennapodo mana, mudah-mudahan kita berakhir dengan kematian yang husnul khatimah. Amin. Alena almarhum Muhammad Nasir, aja naturangga sila. Beliau ini ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Bahkan beliau meminta kepada Allah, "Ya Allah, segerakan duniamu engkau kiamatkan, ya Allah, memang tama ko surgata, Puang." Masya Allah, beliau meninggal di hari Jumat. Makanya tabe, ya ku meloki salama, mateki di hari Jumat. Iya. Illa ya ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya di sujud terakhir, ta illa ya ko Puang Allah Ta'ala. Tabe, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Di sujud terakhir ta, Bunda, tabe, jangan pernah sia-siakan waktu itu. Kenapa? Di sujud terakhir adalah tempat diijabahnya doa. Makanya tabe dianjurkan untuk berdoa di sujud terakhir ketika kita sholat. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga, Allahumma ya muqallibal qulub. Itu kanjana, Pak, tabe. Ya ko tapalabe ibu elo majelis taklim ke. Napala mana doa. Oh, dijaji di Pak de tapala. Iya. Mengapa? Oh, letek, iya. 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 Oh iya. Kapakutanana her. Enjone pau Ustaz makkeda itu, ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan husnul khatimah. Salah satu tandanya orang yang meninggal husnul khatimah, meninggal di hari Jumat. Ya, jadi cukup husnul khatimahnya yang kita mohonkan kepada Allah. Jadi sujud terakhir, Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Allahumma rzuqni taubatan nasuha. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala. Ustaz, mengapa ko cindi mo? Cindi? Mesa mo? Mesa mo. Husnul khatimah yang terpenting kita mohonkan kepada Allah. Ustaz, enjo kuseng itu basarana? Wedding ipabbasa Enrekang, Ustaz. Wedding. Wedding ipabbasa Ogi, Ustaz. Wedding. Wedding ipabbasa Lekkong, Ustaz. Wedding. Cuma tabe aja tapalletoi lila, Besti. Opa. Opa. Enjo itu tapoi makkeda, eh, Puang, tapamate ka husnul khatimah. Oh, de nasa sempajang. Kapan kita bahasa Indonesia? Kapan kita bahasa Bugis dalam sholat? Njo onassa tu sempajang. Jadi Ustaz, ilalang ati napa ibu? Oh, mesti di dalam hati, di sujud terakhir. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la bihamdi. Subhana rabbil a'la. Subhana rabbil a'la bihamdi. Di dalam hati. De kusse paguruki apa ilalang ati. Iki takkana mo dalam hati. Di dalam hati. De kulle paguruki. Nasaba panna-panna paguruki berarti tania silalang ati ya, sangat. Jadi tabe di sujud terakhir. Jangan pernah tidak berdoa. Kenapa? Salah satu tempat diijabahnya doa adalah husnul khatimah. Orang yang meninggal di hari Jumat, satu-satunya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulianya bulan Ramadan, betapa mulianya Zulqaidah, betapa mulianya Zulhajji, Muharram, dan bulan Rajab. Tapi tidak ada hadis Rasulullah yang sahih yang menjelaskan barang siapa yang meninggal di bulan Ramadan, barang siapa yang meninggal di bulan Zulhijjah. Tidak ada satu-satunya hadis sahih. Barang siapa yang meninggal di malam Jumat atau di hari Jumat, maka dia terbebas dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu Masya Allah, alena almarhum Muhammad Nasir ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Bahkan nobbi manenni silessurenna, nobbi ni daenna. Nai sanganna tu daenna? Deng! Nanya, Haji Nurul Hidayah. Mai maki? Wih, kanja pakai onrong yang kau dengiwi. Nobbi manni bali bolana, weh, balbol. Bali bola, nobbi to di lingkungan ko tiase. Oh, nobbi ni pegawai sarai. Weh, lo ni makanja pakaje pale onroangnge okko, Masya Allah. Saya sudah menikmati nikmat yang Allah janjikan kepada hamba-hamba-Nya. Serena supaya butabe okko ka Pare-Pare. Matasi ya kebetulan. Elekna mattelpon siaro bapak e. Halo, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Engka ga wettutta matu kawanni, Ustaz, makaraka oi tabe he. Wenni moje tu kupole matasi okko tu salah telpon ki je kapang. Naseng Ustaz, cocok ni sedih na salah. Mudah-mudahan Ustaz engka wettutta matu kawanniwi, ipu minasa siki hadir siki mattasia makkarake halo. Niga mate? Naseng iya tu tateppu asenna mate Ustaz. Makara. Naseng iya tu tapau asenna mate. Agaraga, kebetulan mitu. Naseng halo, halo, Ustaz. Herang aja naseng mita ero kasi ero bali bolaku Ustaz matewe. Baru-baru moja kasi lalo ko tu lo bola Ustaz. Ih, lo mi kasi massessa. Tapahamo? Lo mi kasi massessa Ustaz. Natappa solla, na mate. Iya. Nasaba dia hanya pergi mencuci, Ustaz. Wih, taplecot. Tappesolla. Terpleset, terplecot. Wih, terpleset, binasa na mate, wih. Makaraka halo, aja to herang ya ko tau mate, aja to herang ya ko mate, nasaba herang, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo, kasi tu, Ustaz, sih. Tau sehat, Ustaz, makaraka aja mu herang. Naseng ai herang, naseng makaraka aja. Ugarasi sengi. Naseng apa je pale ipigau, Ustaz, makaraka halo, halo, halo. Iya mina waddiki herang, iya ko maittani matena na moto massessa. Iya ko tau tua lo massessa na mate, itulah takdir Allah. Mapa je na melo ki herang? Naseng mati mandada ikasi Ustaz. Nabi Daud, kenal Nabi Daud? Hah? Kenal di mana? Oh. Engka to pura kutanai makaraka kenal Abu Bakar Siddiq, naseng kenal, naseng kenal, hehehe. Kenro ko kenal sotta, naseng di mall, maka hehehe. Tania Abu Bakar Siddiq iya tu Pak Abu mi tu sotta. Itu gasa Pak Abu ko. Naseng kenal di mana? Naseng kenal di mall, Ustaz, maka kau. Jangan cerita-cerita mall, karena saya punya kenangan di mall, Besti. Loka mall, Bunda Tabe. Tama ka mall, mita mana tabe tomatoa sikande-kande sibawa bainena mesrana luar biasa. Wuh, napakke bainena, tapahamo? Tapaham? Iya. Iya, dia peluk istrinya. Wah, mesranya luar biasa. Ini bapak ini. 70 ni taung, melo pada 70 ni taung umurna, Bu. Masayang mopi bainena. Wah, Masya Allah, batena mau pakai, Masya Allah. Akkada kau melo ka magguru, saya ingin belajar sama bapak itu apa resepnya. Waccuri matteru. Saya ikuti. Halo, assalamualaikum, Pak. Salam. Mengapai? Kami lo ka makkutana, apa tu resepna tu namasra ki sibawa ibu? Asa, niga masra? Makkadaka, kuperhatikang ki sibawa ibu, tapakke matteru ibu e. Nasaba, tania masra iye. Karena aga tosi palasanna. Naseng iya mi nasa kupakke baineku nasaba kulappasangi makai ga balancana. Ah! Tau sekke. Oh, Besti. Logang maki jokka-jokka okko mall e, Besti. Nakande ki bapak e napakke ki, de nasayang ki tu, Besti, nacammi mabbalanca. Masya Allah. Nabi Daud alaihi salam, Salah satu nabi yang meninggal dalam keadaan mendadak, alena Nabi Daud alaihissalam. Jadi ko makkeda idi mi tau, mate mendadak. Nabi lah, Nabi. Nabi Daud meninggal di hari Sabtu mendadak. Tapi idi taneki Nabi. Wajar deh, namanya aku mati mendadak ki. Ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhum Muhammad Nasir, Masya Allah. Ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenak nasinjai juga di hari Jumat, pura makkatobba. Diamanahkan jadi imam di Masjid HM Asik kan di Pettarani Makassar. Tapi pada yang besar kubahnya pada sebelah kanan di Pettarani. Weh, Masya Allah, di sujud terakhirnya. Bro? Wasengi. Wala kala mau. Di sujud terakhirnya dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu, oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maroca aja makange. Mengapa itu iman jona anu? Natokko? Ternyata mati. Meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita semua ini meninggal dalam keadaan bersujud kepada Allah. Weh, satu minggu kemudian, Pak Ibu, kallolo si mate sujud di tempat yang sama, tapi gara-gara male de celengang. Imassai. Ada dua kematian yang Allah perlihatkan di tempat yang sama. Satu meninggal dalam keadaan husnul khatimah, yang satunya meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Mate sujud matoi, tapi male de celengang. Imas. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Tette asirani lewa. Mengapa ya? Tahan moki ga kira-kira latu tette 11? Tahan ki ga? Tudang-tudang naki melo karewa. Makanja tu idi tudang-tudangi. Tamica. Tottoki pae, na to gora-gora. Tatanai ni podoke. Ko mancaji doseng itu tassijammi na. Engka ga jalangkote? Ada? Degaga? Engka? Paressa itu jalangkote, besti. Iya ko makaddoni tu jalangkote, makko tu kaddona na bittiku makkokkewe. Wah, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bersyukur kita, Pak Ibu, atas kepergian alena almarhum Muhammad Nasir. Iya. Ada dua yang ditunggu orang yang meninggal dunia. Ada dua harapannya orang yang meninggal dunia. Yang pertama adalah doa. Kita yang hadir ini, Pak Ibu, tujuan kita hadir pada malam ini satu-satunya adalah, salah satunya adalah mendoakan alena almarhum. Sekalipun beliau sudah dijamin oleh Allah, tapi kita selalu berdoa untuk orang yang meninggal dunia. Iya. Karena kenapa? Orang yang meninggal dunia harapannya kepada kita yang hidup ini adalah